Le cheval hennit comme un coup de tonnerre dans le silence des collines, et je trébuchai en arrière, mon cœur cognant plus fort que les sabots qui martelaient la terre sèche. « Arrête-toi, cow-boy errant, ou tu vas te perdre pour de bon dans ces sentiers maudits » lança une voix rauque, teintée d'un accent français traînant comme un vieux vin rouge, et avant que je puisse reprendre mon souffle, un lasso invisible son regard, peut-être m'avait déjà capturé. J'étais Nolan, un Américain brisé fuyant les fantômes de San Francisco jusqu'aux lavandes de Provence, mais en cet instant, sous ce chapeau incliné qui cachait à peine des yeux verts comme l'herbe après la pluie, je sus que ma fuite venait de s'achever dans les bras d'un inconnu nommé Jules. La poussière tourbillonnait autour de nous comme un voile de secret non dit, et je levai les yeux vers lui, ce mirage sur sa monture, grand, épaules larges sous une chemise à carreaux délavée par le soleil, une cicatrice fine barrant sa joue gauche comme une promesse de tempête passée. Il descendit de cheval d'un bond fluide, ses bottes claquant sur le sol craquelé, et s'approcha, un sourire en coin qui n'était ni moqueur ni tendre, mais quelque chose d'indéfinissable, un mélange de défi et de curiosité. « Tu n'es pas d'ici » dit-il simplement, comme si c'était une accusation, et je hochai la tête, la gorge serrée par la soif et par cette soudaine proximité qui faisait fondre les kilomètres que j'avais avalés pour m'éloigner de tout. De lui. De mon ex, qui m'avait trahi dans une chambre d'hôtel anonyme de la Bay Area, avec un autre homme dont le nom sonnait encore comme un poison dans mes veines. J'étais venu en France pour guérir, pour marcher jusqu'à l'oubli, mais voilà que ce cow-boy provençal, car oui, même ici, dans ce coin de terre où les vignes s'accrochaient aux coteaux comme des amants désespérés, il y avait des hommes qui vivaient comme dans un western égaré. On m'avait stoppé net. Nous nous assîmes sur un rocher moussu, à l'ombre d'un olivier centenaire dont les branches ployaient sous le poids des ans, et il sortit une gourde en métal cabossé, me l'attendant sans un mot. L'eau était fraîche, imprégnée d'un goût de terre et de liberté, et je bus goulûment, sentant son regard sur moi, pesant, explorant. « Je m'appelle Jules » murmura-t-il enfin, sa voix basse comme le ronron d'un moteur lointain. « Et toi, l'Américain, tu fuis quoi? Les loups des grandes plaines ou les fantômes de ton cœur ?» Je ris, un rire amer qui résonna dans le vide des collines, et lui racontai tout, la trahison de Marc, nos 5 ans de promesses brisées sur l'autel d'une nuit impulsive, les nuits blanches aérées dans les rues de Frisco, le billet d'avion pour Marseille acheté sur un coup de tête. Jules écouta sans interrompre, ses doigts jouant distraitement avec une brindille, et quand je me tus, il posa une main sur mon épaule ou un geste simple, viril, qui envoya une décharge électrique le long de mon échine. « La Provence guérit les âmes perdues » dit-il. « Viens à la ferme. Ma mère fait un cassoulet qui ressuscite les morts. » La ferme de Jules se nichait au creux d'une vallée, un bastidon de pierre ocre entouré de champs de lavande qui ondulaient comme une mer violette sous le vent d'été. C'était un lieu hors du temps, avec ses volets verts écaillés, son puits au milieu de la cour où les chèvres bêlaient paresseusement, et ce corral où paissaient des chevaux aux robes luisantes, vestige d'une tradition camarguaise que Jules avait adoptée comme un manteau trop grand pour son corps. Il n'était pas vraiment cow-boy ou du moins, pas comme ceux des films que j'adorais enfant, avec leurs lassos et leurs duels au soleil couchant, mais il en avait l'âme, élevé par un père éleveur qui avait lu trop de romans de Zane Grey, il chevauchait ses terres comme un héros western égaré en Europe, protégeant son petit empire de vignes et d'oliviers contre les promoteurs immobiliers qui rôdaient aux frontières du village. Sa mère, une femme aux cheveux grisonnants noués en chignon sévère, nous accueillit avec un regard suspicieux mais un plat fumant qui embaumait l'ail et le confit de canard. Un Américain, grogna-t-elle en posant les bols sur la table rustique. Toujours des Américains à sauver, Jules. Un jour, ça te tuera. Les jours suivants s'écoulèrent comme un rêve fiévreux, une parenthèse où le temps se dilatait entre les labeurs de la ferme et les promenades au crépuscule. Je l'aidais à sceller les chevaux, mes mains maladroites apprenant le nœud du licol sous ses instructions patientes, et il me racontait des histoires, celle de son premier amour, un garçon du village parti pour Paris avec un autre, laissant derrière lui un vide que les vendanges n'avaient pas comblé, celle de son père, mort d'un accident de cheval 5 ans plus tôt, enseignant à Jules que l'amour, comme la terre, pouvait être fertile ou stérile selon les saisons. Nos conversations glissaient de l'anglais approximatif au français chantant, et un soir, alors que nous ramassions les olives sous un ciel étoilé, nos doigts se frôlèrent dans le panier, et le monde s'arrêta. Il me regarda, ses yeux verts brillants comme des émeraudes dans la pénombre, et murmura, « Nolan, tu es comme un vent du désert qui bouscule mes certitudes. » Puis il m'embrassa, un baiser salé de sueur et de lavande, ses lèvres fermes contre les miennes, et je me perdis en lui, oubliant Marc, oubliant l'océan qui nous séparait de l'Amérique. Mais les ombres s'allongeaient déjà. Un matin, alors que je réparais une clôture sous le soleil implacable, un 4x4 poussiéreux s'arrêta devant la ferme. L'homme qui en descendit était grand, élégant dans un costume froissé, avec des lunettes de soleil qui masquaient son regard calculateur. « Jules,
mon chéri, lança-t-il d'une voix mielleuse, et mon estomac se noua comme un lasso trop serré. C'était Antoine, l'ex de Jules, revenu de Paris après des mois de silence, porteur d'un contrat pour vendre une partie des terres à un promoteur. On en a parlé, non? C'est pour notre avenir. Jules blêmit, ses épaules se raidissant, et je vis dans ses yeux le conflit qui le déchirait, l'amour passé, la loyauté à la terre de son père, et maintenant, moi, cet intrus qui compliquait tout. Il me présenta comme un ami américain de passage, et Antoine me toisa avec un sourire carnassier, comme s'il flairait déjà la menace. Ce soir-là, au dîner, la tension était palpable, la mère de Jules servait le vin en silence, et Antoine parlait d'argent, de villas de luxe qui effaceraient les dettes familiales. L'amour ne paie pas les factures, Jules, dit-il, et son regard glissa vers moi, accusateur. Je me retirai tôt, le cœur lourd, et passai la nuit aérée dans les champs, les grillons chantant une complainte qui faisait écho à mes doutes. Étais-je juste un pansement temporaire sur une plaie plus profonde? Le lendemain, Jules me trouva assis sur le rocher où nous nous étions rencontrés la première fois. Antoine est du passé, assura-t-il, sa voix tremblante pour la première fois. Mais il s'est appuyé là où ça fait mal. Il menace de révéler des choses. Sur moi. Sur nous, si on continue. Je compris alors, dans ce village provençal conservateur, où les messes du dimanche murmuraient encore contre ces folies parisiennes, leur relation passée avait été un scandale étouffé, et Antoine tenait les rênes d'un chantage subtil. Nous nous embrassâmes là, avec urgence, ses mains dans mes cheveux, mon corps pressé contre le sien, et pour un moment, le monde fut nôtre. Mais la graine de la trahison était plantée. Les semaines suivantes furent un tourbillon de passions volées et de secrets murmurés. Par les matins brumeux, quand la rosée perlait encore sur les vignes, nous chevauchions côte à côte, Jules m'enseignant les sentiers secrets qui serpentaient jusqu'à une cascade cachée, où l'eau claire cascadait en un voile argenté. Là, nus sous le soleil filtrant à travers les feuilles, nous nous aimions avec une ferveur qui effaçait les frontières, son corps musclé, marqué par les travaux de la ferme, contre le mien, plus fin, tatoué d'un aigle californien sur l'épaule ou un vestige de ma jeunesse rebelle à San Francisco. Tu es mon horizon, Nolan, soufflait-il contre ma peau, et je croyais en ces mots, en cette bulle que nous construisions loin des regards. Sa mère, sentant le vent tourner, nous laissait une assiette de figues et de fromage sur la table sans poser de questions, son silence une bénédiction muette. Antoine, lui, rôdait comme un vautour, des appels nocturnes qui faisaient sonner le téléphone de la ferme, des visites impromptues où il offrait des bouteilles de champagne millésimées, parlant des investissements et qui masquaient ses vraies intentions. Un après-midi, alors que nous réparions le toit du Fenil sous un ciel d'azur impitoyable, il surgit à nouveau, cette fois avec des papiers froissés à la main. Signe, Jules. Où je raconte tout au village. Ton père n'aurait pas voulu ça, un fils qui vend son âme pour un Américain de passage. Les mots me frappèrent comme un coup de fouet, et je vis Jules vaciller, son marteau tombant au sol avec un clang métallique. Laisse-nous, gronda-t-il, mais sa voix manquait de conviction, et Antoine rit, un rire froid qui résonna dans l'air chargé d'électricité. Il partit en trombe, laissant derrière lui un nuage de poussière et un silence assourdissant. Je pris la main de Jules, sentant ses callosités contre ma paume, et l'attirai contre moi. Qu'est-ce qu'il sait vraiment, demandai-je doucement. Il hésita, puis avoua, leur rupture n'avait pas été propre. Antoine, jaloux d'un flirt innocent de Jules avec un ouvrier saisonnier, avait menacé de tout dévoiler à la famille, forçant Jules à rompre. C'était il y a 2 ans, mais il tient ça comme une arme. Et maintenant, avec toi. Il sent que je suis heureux, et ça le ronge. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour dans le Fenil, sur un lit de foin odorant, nos corps entrelacés dans une danse lente et désespérée. Ses lèvres exploraient les courbes de mon cou, ses mains traçaient des cartes invisibles sur ma peau, et je me perdis en lui, murmurant des promesses en anglais qu'il traduisait en français avec des baisers. Je t'aime, cow-boy de Provence, haltai-je, et il rit, un rire profond qui vibra contre ma poitrine. Et moi, je t'aime, errant des étoiles. Mais au matin, la réalité nous rattrapa, un appel de mon agent à San Francisco, me rappelant que ma vie d'écrivain freelance, ses articles sur les vins californiens que j'écrivais pour payer les factures m'attendaient de l'autre côté de l'Atlantique. Reviens, Nolan. Marc regrette. Il veut te voir. Les mots de mon agent étaient neutres, mais ils rouvraient une plaie que j'avais cru cicatriser. Je raccrochai, le téléphone brûlant dans ma main, et sortis dans la cour où Jules sellait son cheval, ignorant la tempête qui bouillonnait en moi. Nous chevauchâmes en silence jusqu'à la cascade, l'air embaumé de thym sauvage et de pin résineux. Là, assis sur les rochers mousse,
je lui confiai tout, le doute qui me rongeait, la tentation fugace de rentrer, de confronter Marc pour clore le chapitre. Jules écouta, son visage impassible comme un paysage sculpté par le vent, puis il prit ma main dans la sienne. L'amour n'est pas une prison, Nolan. Si tu dois partir, pars. Mais sache que ici, en Provence, tu as trouvé un foyer. Ces mots étaient un baume, mais aussi une lame, allais-je le quitter pour un fantôme? Ce soir-là, au village, lors de la fête des vendanges avec ses guirlandes de lumières accrochées aux platanes centenaires, ses tables chargées de charcuterie et de rosés frais, Antoine frappa. Il m'accosta près du bar improvisé, son haleine chargée d'alcool. « Tu crois que tu peux le voler ?» Jules est à moi. Il l'a toujours été. Ces mots étaient un venin sucré, et avant que je puisse répliquer, il ajouta « Demande-lui pour la nuit où il m'a supplié de rester. Il t'oubliera comme il m'a oublié. » Le doute s'insinua comme une ombre dans la nuit étoilée. Je rentrai seul à la ferme, le cœur battant au rythme des tambours lointains de la fête, et trouvai Jules endormi sur le porche, une bouteille de vin à moitié vide à ses pieds. Je le secouai doucement, et quand il ouvrit les yeux, vert et ensommeillé, je lâchai « Antoine dit que tu l'as supplié de rester. Est-ce vrai ?» Son visage se ferma comme une porte claquée par le Mistral. C'était une erreur, Nolan. Une faiblesse d'un soir. Mais toi, c'est différent. Les mots sonnaient creux, et pour la première fois, je vis la faille, la peur de Jules, non pas de moi, mais de perdre son monde, sa terre, son identité dans ce village où les amours comme le nôtre étaient des murmures interdits. Nous nous disputâmes pour la première fois, des mots aiguisés comme des faux, tu me prends pour un pansement, hurlai-je. Et toi, tu fuis la vérité comme un lâche, répliqua Théil. Je partis dans la nuit, marchant à travers les champs sombres, les larmes brouillant les étoiles, me demandant si cet amour naissant n'était qu'un mirage provençal. Les jours suivants furent un exil volontaire, je louai une chambre modeste à Aix-en-Provence, dans une pension nichée au pied de la cathédrale, où les cloches sonnaient les heures comme des rappels incessants de mon cœur fracturé. La ville, avec ses fontaines baroques et ses marchés colorés débordant de melons charnus et de fromages odorants, aurait dû me charmer, mais elle n'était qu'un décor flou pour mes tourments. Je marchais des heures dans les allées ombragées du cours Mirabeau, sirotant un café noir à la terrasse des brasseries, observant les couples enlacés sans oser imaginer Jules et moi parmi eux. Mes nuits étaient hantées par des rêves où son cheval galopait vers moi, puis s'éloignait dans un nuage de poussière, et au réveil, je vérifiais mon téléphone, espérant un message qui ne venait pas. « Laisse-moi guérir seul » lui avais-je écrit après notre dispute, mais les mots sonnaient faux même à mes yeux. Antoine, ce serpent, ne perdit pas de temps. Un soir, alors que je dînais seul d'une salade niçoise dans un bistrot exigu, il apparut comme un diable invoqué, s'asseyant en face de moi sans y être invité. Il t'a raconté, hein? Pour la nuit où il m'a supplié. Son sourire était une lame empoisonnée, et il commanda un pastis sans me consulter. Jules est comme ça, passionné, mais faible. Il a besoin d'un homme qui le domine, pas d'un touriste égaré. Je serrai les dents, sentant la rage monter comme une marée, mais je l'écoutais, car chaque mot était une pièce du puzzle. Antoine avoua leur histoire, un amour toxique, fait de scènes de jalousie et de réconciliation fiévreuse, jusqu'à ce que Jules, las, le mette dehors. Mais il sait que sans moi, il perd tout. Les terres, le respect du village. Et maintenant, toi, je peux te faire partir d'un claquement de doigts. Il sortit son téléphone, montrant une photo floue, Jules et lui, enlacés dans un bar parisien, daté d'il y a 6 mois. Il n'est pas clean, ton cow-boy. Il m'appelle encore, tard la nuit, quand la solitude le ronge. Le choc fut comme un uppercut, 6 mois. Pendant que je fuyais Marc, Jules jouait à 2 tableaux. Je quittais le bistrot en titubant, l'air tiède de la nuit provençale étouffant mes sanglots. De retour à la pension, je bus jusqu'à l'aube, des verres de rouge bon marché qui noyaient mes pensées dans un brouillard écarlate. Le lendemain, poussé par une impulsion masochiste, je pris un bus pour le village, le cœur battant au rythme des virages sinueux de la route. La ferme apparut comme un phare dans la brume matinale, et je la trouvai déserte, sauf pour la mère de Jules, qui pilait des herbes dans un mortier de pierre. Il est parti aux vignes, dit-elle, ses yeux perçants me transperçant. Et toi, Américain, tu reviens pour le briser à nouveau. Ces mots étaient un reproche maternel, mais il y avait une tendresse cachée, comme si elle voyait en moi le reflet de son propre chagrin veuf. Je hochai la tête, muet, et partis à pied vers les coteaux, où les raisins mûrs pendaient comme des joyaux pourpres. Je le trouvai là, penché sur les rangs, ses mains tachées de jus sucré,
son chapeau repoussé en arrière révélant des mèches brunes collées par la sueur. Nolan, murmura-t-il en se redressant, surprise et joie se mêlant sur son visage. Mais je l'interrompis d'un geste, sortant mon propre téléphone pour lui montrer la photo d'Antoine. Explique-moi ça. Le silence s'étira, lourd comme l'air avant l'orage, et Jules baissa les yeux, ses épaules s'affaissant. C'était une rechute. Une nuit stupide, après une dispute avec ma mère sur l'héritage. Il était là, à Paris pour affaires, et j'ai bu trop. Mais ce n'était rien, Nolan. Rien comparé à nous. Sa voix se brisa, et il tendit la main, mais je reculai, le poison d'Antoine courant dans mes veines. Rien. Et moi, je suis quoi? Ton exutoire américain? Les mots sortaient comme des flèches, et il riposta, et Marc? Tu ne m'as pas dit qu'il t'appelait, qu'il regrettait? Tu es prêt à tout pardonner à un traître, mais pas à moi. La vérité me frappa, oui, j'étais hypocrite, portant mes propres cicatrices comme des trophées. Nous nous effondrâmes sur le sol poussiéreux, au milieu des vignes, et pleurâmes ensemble, nos corps secoués par des sanglots qui libéraient des mois de non-dits. J'ai peur, Nolan, avoua-t-il enfin, sa tête sur mon épaule. Peur de t'aimer assez pour tout risquer. Antoine a raison, vendre les terres nous sauverait, mais je perdrais mon âme. Et toi? Tu partiras un jour. Je le serrai contre moi, sentant son cœur battre contre le mien, et murmurai, alors, restons. Battons-nous ensemble. Ce fut le début d'une trêve fragile, des nuits où nous dormions enlacés dans son lit étroit, écoutant le vent dans les volets, des matins où nous chevauchions jusqu'à la mer, à une heure de là, où les vagues méditerranéennes léchaient le sable blond comme une caresse salée. Mais Antoine n'avait pas dit son dernier mot. Une semaine plus tard, il envoya une lettre recommandée, un ultimatum. Signe le contrat, où je publie les photos. Pas seulement les nôtres, celles de Nolan avec son ex, que j'ai obtenues par un ami à San Francisco. Tout le monde saura. Le chantage s'étendait comme un feu de broussailles. Comment avait-il eu ces photos? Marc, bien sûr mon ex, encore embusqué dans l'ombre, jaloux ou vindicatif, avait dû les partager. La trahison se multipliait, un écho américain en terre française. Jules lut la lettre en silence, son visage pâle comme un linceul, et murmura, c'est la fin. Mais je refusai. Non. On affronte ça. Ensemble. Nous décidâmes de confronter Antoine, de l'inviter à la ferme pour une discussion amicale, sous le regard protecteur de la mère de Jules. La nuit avant, nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle, nos corps fusionnant dans une danse qui défiait le destin, ses gémissements étouffés contre mon oreiller, mes ongles marquant sa peau comme des serments gravés. Le jour de la confrontation arriva sous un ciel plombé, où les nuages s'amoncelaient comme des témoins muets au-dessus des collines. Antoine gara son 4x4 rutilant dans la cour de la ferme, sortant avec l'assurance d'un conquérant, un dossier sous le bras et un sourire qui ne montait pas jusqu'à ses yeux. La mère de Jules nous avait préparé un déjeuner copieux, agneau rôti aux herbes de Provence, ratatouille fumante, et un pichet de vin rosé qui coulait comme du sang clair, mais l'atmosphère était électrique, chargée de non-dits. Nous nous assîmes autour de la table en chêne massif, usée par des générations de vendanges, et Jules entama la danse. Antoine, c'est fini. Les terres restent. Et toi, tu sors de nos vies. Les mots étaient fermes, mais sa main sous la table cherchait la mienne, tremblante. Antoine rit, un rire qui claqua comme un fouet, et posa le dossier ouvert devant nous, des photos jaunies de Jules et lui, mais aussi des clichés de moi avec Marc, volés d'un compte Instagram effacé depuis longtemps. Tu crois que c'est un jeu, cow-boy? Le village adore les scandales. Et ton américain? Imagine les gros titres à San Francisco, écrivain gay trahi 2 fois, fuit en France pour un rancher infidèle. Ses yeux brillaient d'une malice cruelle, et je sentis la bile monter dans ma gorge. Comment Marc avait-il pu? Nous avions partagé des rires, des voyages, des nuits où il jurait que j'étais son tout, et maintenant, cela? Jules se leva d'un bond, renversant son verre, le vin se répandant comme une tache écarlate sur la nappe. Espèce de salaud! Tu n'as rien, Antoine. Juste ta jalousie pourrie. Mais Antoine contre-attaqua, révélant son atout maître, un enregistrement audio, la voix de Jules, ivre et suppliante, datant de cette nuit fatidique à Paris. Écoute, Nolan. Reviens, Antoine. J'ai besoin de toi. Pathétique, non? Le monde bascula. Je fixai Jules, le traître présumé, et vis la honte déformer ses traits. C'était un moment de faiblesse, balbutia-t-il, mais les mots sonnaient comme une excuse usée.
La mère de Jules, jusque-là silencieuse, se leva et gifla Antoine d'un revers sec, le son résonnant dans la pièce comme un verdict. Dehors. Tu n'es plus le bienvenu ici. Mon fils mérite mieux que tes chaînes. Antoine recula, surpris par cette furie maternelle, mais son sourire revint, vicieux. Tu le regretteras. Demain, le notaire aura les papiers signés, ou tout le monde saura. Il partit en claquant la porte, laissant un silence assourdissant. Jules s'effondra sur une chaise, la tête dans les mains, et je sortis, fuyant vers les écuries où les chevaux hennissaient nerveusement, sentant la tempête à venir. La nuit fut un cauchemar éveillé. Je sellai un cheval et galopai à travers les champs, le vent fouettant mon visage, les larmes se mêlant à la sueur. Arrivé à la cascade, je descendis et m'assis sur les rochers, l'eau rugissant comme un écho de ma rage. Pourquoi les amours gays devaient-ils toujours être minés par la trahison? Était-ce le poids du monde, ces regards en coin dans les villages, ces familles qui feignaient l'acceptation? Ou était-ce nous, hommes brisés attirés par le chaos? Au lever du soleil, Jules me trouva là, monté sur son bât fidèle, les traits tirés par l'insomnie. Nolan, pardonne-moi. Cette nuit avec Antoine. C'était la peur. La peur de la solitude après la mort de mon père. Mais toi, tu es ma lumière. Il descendit, s'agenouilla devant moi, et pour la première fois, je vis sa vulnérabilité nue, sans le masque de cow-boy. Nous pleurâmes à nouveau, et je l'embrassai, un baiser salé de pardon et de désespoir. On affronte ça ensemble, jurai-je. Appelons Marc. Mettons fin à cette chaîne. Le trajet vers Marseille, où j'avais rendez-vous avec un contact pour joindre Marc par visio, fut un voyage initiatique. Nous roulâmes en silence dans la vieille camionnette de la ferme, la radio diffusant des airs de Piaf qui parlaient d'amour perdu. À l'hôtel anonyme du Vieux-Port, face à l'écran qui s'alluma sur le visage familier de Marco plus pâle, plus usé que dans mes souvenirs, je lâchai tout, la trahison, les photos, le chantage. Pourquoi, Marc? Pourquoi me pourchasser jusqu'ici? Il baissa les yeux, sa voix chevrotante filtrant à travers les pixels. J'étais jaloux. Quand tu es parti, j'ai réalisé ce que j'avais perdu. Antoine m'a contacté, m'a promis de te ramener si je l'aidais. C'était stupide, Nolan. Pardonne-moi. Les mots étaient sincères, brisés, et pour la première fois, je vis l'homme derrière le monstre, un amant égoïste, mais humain. C'est fini, dis-je doucement. Bonne chance, Marc. L'écran s'éteignit, et Jules me serra contre lui, nos cœurs battant à l'unisson. De retour à la ferme, nous préparâmes la contre-attaque. La mère de Jules, avec sa sagesse de veuve, contacta un avocat de famille à Avignon, un homme discret qui avait défendu des amours comme le nôtre dans des procès pour diffamation. Antoine bluffe, assura-t-il au téléphone. Ces photos sont illégales. Et l'enregistrement? Obtenu sans consentement. On le fait taire. Mais le village bruissait déjà de rumeurs, des murmures au marché, des regards fuyant à la boulangerie. Le soir de la foire aux olives, le point de non-retour arriva. Antoine, ivre de rage et de pastis, grimpa sur l'estrade de la musique folklorique et hurla « Jules est un traître. Il vend notre terre au promoteur. Et il couche avec un Yankee. » Le silence tomba comme une guillotine, puis les chuchotements enflèrent. Je me levai d'un bond, le sang bouillonnant, et montai à mon tour, attrapant le micro. Antoine ment. C'est lui le traître, le chantageur qui veut détruire ce que nous aimons. Ma voix, avec son accent américain rugueux, coupa court au murmure, et Jules me rejoignit, sa main dans la mienne, publique pour la première fois. Le village retint son souffle. Une vieille femme, la boulangère qui avait connu le père de Jules, s'avança, laissez-les. L'amour est plus fort que vos mesquineries. D'autres suivirent, un mur de solidarité se formant contre Antoine, qui dégringola de l'estrade, humilié, et s'enfuit dans la nuit. Ce fut le début de la guérison, des excuses murmurées, des vers tendus en signe de paix. Mais le vrai test vint 2 jours plus tard, quand le notaire apporta les vrais papiers non pour vendre, mais pour protéger les terres sous un fidéicommis familial, avec moi comme témoin. Antoine signa un accord de confidentialité, forcé par l'avocat, et disparut à Paris, emportant ses ombres. Pourtant, la cicatrice persistait. Une nuit, alors que nous étions enlacés dans le fenil, Jules murmura « Et si je t'ai blessé trop profondément ?» Je l'embrassai, traçant la ligne de sa cicatrice du doigt. Les cicatrices font les histoires, cow-boy. Et la nôtre est belle. L'hiver s'installa doucement sur la Provence,
transformant les collines en un manteau de brume et de gelée blanche, où les oliviers ployaient sous le poids de leurs fruits noirs comme des péchés pardonnés. La ferme, autrefois un refuge précaire, devint notre sanctuaire, des matins où nous cueillions les olives ensemble, nos doigts engourdis par le froid se réchauffant dans les gants partagés, des soirs où la mère de Jules nous racontait des légendes locales autour du feu crépitant, ses yeux pétillant d'une approbation tacite. Le village, après le scandale d'Antoine, s'était refermé comme une famille autour de nous au non sans murmure persistant, mais avec une tolérance nouvelle, forgée dans le feu de la vérité. « Vous êtes les gardiens de la terre » me dit un jour le maire, un homme bourru aux moustaches grisonnantes, en me serrant la main lors d'une messe dominicale où Jules et moi nous tenions côte à côte, sans plus cacher nos regards complices. Mais la paix était fragile, tissée de fils que le vent du nord pouvait rompre. Mes articles pour San Francisco arrivaient par email, me rappelant l'appel du large, des commandes pour des reportages sur les vins bordelais, des invitations à des festivals littéraires en Californie. « Rentre, Nolan » insistait mon agent dans un message vocal, sa voix nasillarde contrastant avec le chant des cigales provençales. « La vie t'attend ici. » Et Marc. Il a changé. Je supprimais les messages, mais le doute s'infiltrait, un poison lent. Jules le sentait, lors de nos promenades à cheval sous les pluies fines qui rinçaient la terre, il posait sa tête sur mon épaule et murmurait « Ne pars pas. Pas maintenant, quand on vient juste de commencer. » Nos amours étaient devenus plus profonds, moins urgents, des caresses paresseuses au lever du soleil, filtrant à travers les rideaux de lin, des confessions chuchotées dans l'obscurité, où je lui parlais de mon enfance à Los Angeles, élevé par une mère actrice qui m'avait appris à rêver grand, et lui de ses rêves d'évasion, d'un ranch dans les Rockies qu'il n'avait jamais osé poursuivre. Un matin de décembre, alors que la neige rare saupoudrait les toits de tuiles romaines, une lettre arriva de San Francisco, une offre d'emploi permanente, rédacteur en chef pour un magazine de voyage LGBT, avec un salaire qui effaçait les dettes de la ferme en un clin d'œil. « C'est ta chance » dit Jules en lisant par-dessus mon épaule, sa voix un mélange de fierté et de terreur. Mais je vis l'ombre dans ses yeux, la peur que l'Amérique, ce géant vorace, ne m'avale à nouveau. « Et nous » demandai-je, et il haussa les épaules, feignant la nonchalance de son chapeau incliné. « L'amour voyage, non ? Comme tes histoires. » Mais ce soir-là, au lit, ses étreintes étaient désespérées, ses baisers affamés, comme s'il voulait graver notre union dans la chair avant que le destin ne frappe. Le point de rupture vint avec une visite surprise, Marc, en personne, débarquant à la gare de Marseille avec un billet retour et un bouquet de roses fanées par le voyage. Je le trouvai à la ferme, discutant avec Jules sur le porche, leur posture tendue comme des duellistes. « Nolan, je suis venu m'excuser » dit-il, ses yeux bleus ceux qui m'avaient un jour ensorcelé ont maintenant rougi par les larmes. « J'ai tout gâché par jalousie. Laisse-moi me racheter. » Jules se tenait en retrait, les bras croisés, son silence une arme plus tranchante que des mots. La trahison refleurit, Marc, avec son charme hollywoodien, ses promesses de thérapie et de seconde chance, ravivait les braises de notre passé. « On était bons ensemble » murmura-t-il en me prenant la main, et pour un instant, je fléchis, sentant le poids des habitudes, des souvenirs partagés sous le Golden Gate. Jules explosa ce soir-là, après le départ précipité de Marc renvoyé par un non ferme de ma part, mais pas sans une dispute qui avait fait trembler les murs. « Tu l'as laissé entrer dans notre maison » hurla-t-il, sa voix rauque de rage et de peur. Nous étions dans la cour, sous un ciel étoilé indifférent, les chèvres observant depuis leur enclos comme des juges muets. « Il te veut encore, et toi, tu doutes ?» Je ripostai, les mots jaillissant comme un geyser, « Et toi ? Tu doutes de moi depuis le début. Antoine, les terres, tout ça où tu m'as jamais fait confiance pleinement. » La dispute dégénéra en cris, en accusations qui foyaient les plaies ouvertes, ma fuite initiale en France comme un abandon, sa dépendance à la ferme comme une chaîne. Il me gifla un geste impulsif, sa main large laissant une marque rouge sur ma joue et je reculai, le monde basculant. « Pars, alors » cracha-t-il, les larmes coulant sur ses joues. « Retourne à ton Yankee. La Provence n'est pas pour les cœurs divisés. » Je partis cette nuit-là, roulant vers Aix dans la camionnette empruntée, le cœur en lambeaux. Les lumières de la ville me semblèrent froides, impersonnelles, et je passai la nuit dans un hôtel anonyme, fixant le plafond craquelé, revoyant la gifle comme un symbole, l'amour, violent dans sa tendresse, destructeur dans sa passion. Au matin, un appel de la mère de Jules, « Reviens, mon garçon. Il est brisé. » Comme mon mari l'était avant moi. Ces mots, simples et maternels, me firent craquer. Je retournai à la ferme sous une pluie battante, trouvant Jules dans les écuries, soignant une jument blessée, ses mains tremblantes.
Pardonne-moi, murmura-t-il sans se retourner. Je m'approchai, posai ma main sur la sienne. Seulement si tu me pardonnes aussi. On est des idiots, cow-boy. Il se tourna, ses yeux vernoyés, et nous nous embrassâmes sous la pluie qui ruisselait des gouttières, un baiser trempé de sel et de rédemption. Le printemps ramena les couleurs, lavande en bourgeons, vigne reverdie, et nous, plus forts dans nos faiblesses. Je déclinai l'offre de San Francisco, négociant à la place un contrat freelance qui me permettait de rester, écrivant des chroniques sur la vie gay en Provence pour un magazine européen. Jules, libéré des dettes par une récolte abondante et l'aide discrète du village, planta un nouveau champ d'oliviers en mon honneur à l'horizon américain, baptisa Théil les arbres. Mais le vrai test de notre amour vint en juin, lors du Festival des Lumières d'Aix, une parade LGBT improvisée, où nous marchâmes main dans la main sous les guirlandes arc-en-ciel, acclamés par une foule qui avait appris à voir au-delà des préjugés. Antoine envoya une carte postale anonyme, félicitations. Vous avez gagné. C'était sa reddition, un aveu que l'amour triomphait du chantage. Pourtant, dans l'intimité de nos nuits, nous savions que les ombres persistaient. Et si un jour, l'Amérique t'appelle vraiment, demanda Jules un soir, sa tête sur mon torse. Je souris dans l'obscurité. Alors, on chevauchera ensemble vers l'ouest. Cow-boy et son errant. L'été provençal s'épanouit en un feu d'artifice de couleurs et de parfums, où les champs de lavande s'étendaient comme un tapis royal jusqu'à l'horizon, et les cigales chantaient leur hymne incessant à la vie. Notre amour, passé par les flammes de la trahison et de la peur, en émergeait purifié, comme un vin mis en fût pendant des années, complexe, corsé, avec des notes de tendresse inattendues. Les matins, nous nous levions avec le soleil, Nolan et moi, l'Américain tatoué d'un passé tumultueux aidant Jules à traire les chèvres ou à vendanger les raisins précoces, nos rires se mêlant au chant des oiseaux. Sa mère, désormais une alliée fervente, nous taquinait gentiment, deux hommes dans une ferme, c'est du travail doublé. Mais des cœurs allégés. Le village, ce bastion de tradition séculaire, avait évolué, des drapeaux arc-en-ciel discrètement accrochés au balcon lors de la fête de la moisson, des invitations à dîner où nos mains entrelacées n'attiraient plus que des sourires complices. Pourtant, la vie n'était pas un conte sans épines. Un automne pluvieux apporta des nouvelles de San Francisco, Marc, sobre et transformé, publiait un article dans un journal local sur sa propre rédemption, mentionnant anonymement l'amour qui m'a fui en Provence comme une leçon apprise. Les mots étaient un pont tendu vers le pardon, et je répondis par email, un message bref mais sincère, bonne route, Marc. Trouve ton horizon. Jules lut la correspondance par-dessus mon épaule, un pli soucieux au front, mais il hocha la tête. Tu es généreux, mon amour. Plus que je ne le mérite. C'était sa façon de guérir ses propres fantômes en apprenant à lâcher prise, à faire confiance sans chaîne. Nous chevauchions souvent jusqu'à la cascade, désormais notre hôtel secret, où nous gravions des initiales sur un rocher ONJ, entrelacés comme nos destins et faisions l'amour avec la lenteur des amants assurés, ces murmures en français se mêlant à mes gémissements en anglais, un babel d'extase. Le vrai cadeau du destin vint en hiver, sous la forme d'une grossesse inattendue au nom la mienne, bien sûr, mais celle de la sœur de Jules, revenue de Lyon avec un ventre arrondi et un mari timide. La ferme bruissait d'une joie nouvelle, berceau bricolé dans le fenil, layette tricotée par la mère, et nous, oncles d'un futur neveu, imaginant déjà lui apprendre à monter à cheval sous les étoiles. Ce sera notre héritage, dit Jules un soir, alors que nous bercions un mannequin emmailloté pour nous entraîner, riant de nos maladresses. Mais au-delà de la famille élargie, notre lien se forgeait dans l'intime, des voyages spontanés à Paris, où nous visitions le Marais main dans la main, défiant les regards curieux, des nuits où je lisais mes chroniques à voix haute, et lui commentait avec son accent traînant, trop américain, ça rajoute du teint. L'écriture devint notre pont, j'écrivis un roman inspiré de notre histoire, Le Lasso provençal, un récit gai de rédemption en terre de lavande, qui se vendit modestement mais toucha des cœurs loin de la France. Le climax de notre année fut le printemps suivant, lors d'une tempête qui ravagea les coteaux, vent hurlant arrachant les jeunes pousses, pluie torrentielle transformant les sentiers en rivières boueuses. La ferme fut menacée, le toit du fenil cédant sous une rafale, et nous luttâmes côte à côte, martelant des tôles sous la pluie battante, nos corps trempés collés par l'effort. Au milieu du chaos, alors que la foudre zébrait le ciel comme une cicatrice divine, Jules glissa dans la boue, son pied se tordant dans une ornière. Je le portai jusqu'à la maison, ignorant la douleur dans mon dos, et appelai le médecin du village, qui arriva en jeep cabossé. Fracture simple, diagnostiqua Théil, plâtrant la cheville de Jules avec efficacité. Allongé sur le lit, pâle mais souriant, mon cow-boy murmura, tu m'as sauvé, encore une fois.
Ce fut notre moment de vérité, dans la vulnérabilité, l'amour se révèle invincible. Et toi, tu m'as arrêté, répondis-je, citant notre rencontre comme un serment. La guérison de Jules fut lente, un temps de réflexion forcée où nous parlâmes des rêves enfouis, son envie de voyager, de voir les canyons américains que j'évoquais dans mes histoires, mon désir de racines, d'un foyer qui ne soit pas un hôtel anonyme. Allons-y ensemble, proposa-t-il un jour, sa jambe plâtrée tendue comme un étendard de promesses. Un été aux États-Unis. Ton ranch imaginaire. Je ris, ému aux larmes, et organisai le voyage, billet pour Yellowstone, où les bisons paissaient comme des ombres du passé, et des nuits sous les tentes, où nos amours se mêlaient aux cris des loups. Là-bas, sous un ciel infini, nous échangeâmes des vœux informels au pas un mariage, car la France nous suffisait, mais un pacte, dans la joie et la boue, cow-boy et errant, pour toujours. De retour en Provence, la vie s'apaisa en un rythme harmonieux. Le roman fut publié, dédicacé à Jules, qui m'a lassé le cœur, et les lettres affluèrent, des lecteurs gays de partout, partageant leurs propres trahisons et triomphes. La mère de Jules, voyant notre bonheur, nous offrit une petite maison attenante à la ferme, un nid pour nos vieux jours. Et un soir d'été, assis sur notre rocher inaugural, sous un coucher de soleil qui peignait le ciel en or et pourpre, Jules sortit une bague simple à un anneau d'argent gravé d'une étoile et d'une lavande. Pas pour le monde, dit-il, mais pour nous. Je l'enfilai, le métal chaud contre ma peau, et l'embrassai, sentant l'éternité dans ce geste. Aujourd'hui, des années plus tard, je marche encore ces sentiers, parfois seul, mais toujours avec son ombre à mes côtés. La trahison nous a forgés, le pardon nous a unis, et l'amour cet horizon infini nous porte. En France, loin de l'Amérique bruyante, j'ai trouvé non pas un exil, mais un chez-moi. Et si un jour un randonneur égaré croise notre chemin, nous lui dirons, arrête-toi, cow-boy. Laisse le cœur te guider.